Na fa na dawt ahcun na duh lo bikmi a tuah lio ah khan na dawt hau. Fian thiamnak te Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Mah bantuk nu le pa kha fale nih zeitik hmanh an philh lo. Ka nau le hman maw? Kannih cu kanmah kan duhmi an tuahmi paoh kan lungtling. Sinain fale kan dawt biknak hna langhter caan cu kan duh lo bikmi an tuah caan te khan langhter ding si. Khan khan a remh tuk hna. Minung cu lamhruainak tiah tu ah siaṭhio nih a kan ti bantuk khan cawnpiak kan hau. Hi cu a ṭha lo ti cu chimh kan hau. Sinain a biapi tuk vemi cu Siama siang siang kha bia ka van hal ta la. Thingkung a tlai lomi kha hau ding maw si maw? A tlai ding in ser ding. A tlai ding ser ding. Eh, mah kha si. Luk a ngan hlei thum ah Bawi Jesuh nih theipi kung a tlai lomi kong chim si lo maw? A hau maw? A hau maw? Hau hlah. Hmai kum ah cun a tlai ko la ti. Cucaah hi thawngṭha te ka van chim duhmi cu tuchun hi ka rak i pummi paohpaoh hi kan muisam cai lo cio lo sinain Bawipa nih zei ruang dah a kan nunter timi hi va ruat hmanh u. Nuntermi paohpaoh cu mi santlai taktak, mi duhnung taktak nan si. Duhnung lo i an chimtu hna kha cu a minung rak hual ah, an soitu hna kha minung rak hual ah, a chungah khuachia um ti theih hau. Sak lo maw? Nangmah zong hei tuak ve. Sak lo maw? Mi fanu te hna soimi, mi nupi te hna soimi, mi va te hna soimi na si ahcun eh anmah santlaih lo si lo ee ka chung te ah khuachia lut. Mah tein theih bak kha za cang. Zeicahtiah ṭuanvo nan la kho hna maw? La kho hlah. Pathian lawnglawng nih ṭuanvo lak khawhmi kan si. Kha khuachia kong ka van chim lai ka dongter colh ko la maw? Khuachia hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiaknak ah khuachia pakhat a ngeimi kha a ṭhawlpiak. Khuachia hi mi thinlung lo a um dah ngei rua lo. Inn an in hlang bal hna maw? Hakha atu inn man zong fak cun a zong nan khuachia nih inn in hlang bal hna maw? Inn zong an hlang lo, lahkhah zong an kan pe lo, mei man zong an tho lo, ti man zong an tho lo, tlang rian zong an i thawh bal lo. Khoika lang kal ti cu minung thinlung ah an kal. Silo maw minung thinlung pakhat a kal cu. Minung thinlung an kal le mah cucu Jesuh nih a duh lo. Khuachia i mun ma pe lau ti cu. Sak lo maw? A Bible ca ka van rel dih ahcun conference tuah hau sual la. Khuachia mun ma pe hlah u ti. Khuachia mun ma pe tu cu amah nih Jesuh nih a kan fial ve mi te kanmah tuah hau mi si. Vancung cu nan kai dih ko la nan dihlak in ti. Kan bu pawl nih papa nih mang manh cu mang manh le ka mang ah ee vancung ah kan kai hna le sia thawng he phan deuh vak lo hei ka ti cu. Ruth te nu khi phan hei ti cu. Sicun sia thawng cu hell ah ma kal te na mang ah cun ti le a ka zoh la van ka ṭih pah te khan hell deuh si lo eh bolo bol bek nak ah phan a ka ti cu. Mah ahcun minung pahnih lawng bak he kan bu he vancung khua nan phan ti. Mah bak cun ka upa pakhat hong dir ve le kha na mang dih bak na keimah he ka van peh cu ti mang peh tu ka ngei. Kha pahnih phan nan timi kha van taktak rak si lo ti sia thawng kalnak lei khan rak si ti. Ka chim duhmi cu zeidah a si? Zumtu paohpaoh cu zumhnak thawng kanmah tuahmi tel loin vancung kan kai dih la. Cu cawnpiaknak ah za khamh tla ma tla lo hei ti bantuk UPC e Baptist e kha bantuk ceihchan si ti lo. Kannih kan ceih ding cu kan i daw maw timi te lawng ceih ding si cang. Na fa na ngaithiam kho maw? Na nupi na ngaithiam kho maw? Na va na ngaithiam kho maw? Na pastor na daw maw? Nangmah in na thim bakmi na Khrihfa pa kha le na nu pa kha soi na tim maw? Satan kha makha zawn te khan mun mah lak ai tim. Ai tim tikah khan ti zo vawlei cung i ṭihnung bikmi cu dawtmi u le nau hna Bible ca bak si. Satan ṭhawl piakmi kha ti Satan kha va chuah tikah khan ti khoika dah ka kal lai a ti. Ee zei si poah siamu chungah ka kal lut hnga maw ti. Tuin na lut pah rua na ka zoh dan hi. Na mit au hi ka rem ti lo. Na te a rak let khan lo. A rak let khan lo le van choi sang kan senior pa chung ka lut hnga maw ti a rak let khan lo. Sicun ho sin na kal la nan zumhnak ah. A let khantu sin lawng kal ding si cu. Cu hmanh ahcun nizan tini bak i a piangtharmi sinah khan van lut ko. A hlan i khuachia pakhat ngeimi te kha president lut. Kannih hi kai rami dawtmi u le nau vialte cu minung cu tlamtlingmi hohmanh kan um lo kan ti ko bu khuachia tu cu kan bawi siter bak hlah usih ti te hi sawm kan duh hna. Na nupi na va hi Pathian nih an pekmi si. Na fa hi Pathian nih an pekmi si. Pathian rianṭuannak cu kum khat ca lawng si lo. Jeremiah chungah khan zeiti kan tinhpiakmi hna cu nanmah nih nan thei lo ti cu. Kan tinhpiakmi hna nanmah nih nan thei lo ti. Sihmanhsehlaw kan tinhpiakmi hna cu nan te chin fa par ca tiang in kei cu rianṭuantu Pathian ka si ti cu aw. Cucaah cun Nan thinhan tuk ahcun Jeremiah bantukin ṭap ko u. Dai te khan. A ṭha bikmi cu mi vale cungah nupi le cungah lawmhnak bia chim hi Baibal ca nih a kan fialmi si. Kan thi viar la kan dihlak hin kan thi viar te la sihmanhsehlaw nikhat te hi thinhan buin liamter hlah ti. Amen. Nikhat te thinhan bu liamter hlah. Nangmah zawn lawng ruat hlah, midang zong thinhanter hna hlah. Ma cucu a donghnak bik kan chim sin innchungkhar ah hin kan fale hi a ka dawt ko timi hi nu le pa nih an langhter lo ahcun u le nau nih langhter u. Na nau kha na nau nih a ka dawt bak ti khi thei seh. Na u nih a ka dawt bak ti khi thei seh. Pastor te zong kan member nih hin an kan dawt ti thei hna seh. Cucu kan fimthiamnak nih tlin lo sinatein kan i hnek ve hau cio. Mah te cu tuchun hi hrawm kan duhmi hna si Lai miphun dihlak hi midang miphun kan tei khawh nakhnga ding ahcun Pathian cawnpiaknak te hi zul ko hna si ti hi sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak ca thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.